Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bab báiyain? Gom asó buli acá gorí, mane alhamdulillah, amiyo gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecor hóbor loiyóre onorar muntu házir ói giyé. Zibá niki aidde cónibare Hamasor torfóttun manúic eri diya foredde híinore ruki diye buli hoi tarár torfóttun elan goijjé. Há, elan goijjé de héçe, ziín Israilor torfóttun razinama mutabek zedún niki hána finar modot ókkol baade cisbis ókkol ana foittó, hédun nuanér fúañti fúañti razinama ónor baade 110 zon foijjonto Folostini Israile duniyattún hótom gorí félaiyé. Iín zibá razinama goijjé, ibáre báñgi de híanolla añárar torfóttun ziín captive dóri félaiyé, iínore toitta ruki diyé, eén hoiyóre Hamasor torfóttun elan gorónor baade Gazar mazé asé de pablikor torfóttun ekkán dhor foida ói giyé goi. Kiyólla hoilé Israilor torfóttun héndilla goddari goríyore aró hámla ókkol gorít fare, lagatar ziín hána finar modot ókkol goledde híin odda goilto nodit fare. Ar ziín niki Israiler razinama óiye mutabek ek dinor mazé 50 zon foijjonto biyarimma ziín bidecor mazé foóñsa foré, iínoré yó foóñsaito noder. Baade hána finar modotor ziín garí ókkol asé, iínoré yó rukér. Ar zohóm háiya biyarimma manúic, iínoré yó zulúm ottasari ókkol tará hódor baáre gorí félaiyé. Yiánolla buliyóre añárar torfóttun toitta rukír. Ziín niki pablik asé, itarár bútore eggúa dhor foida ói giyé goi. Endilla Hamasor torfóttun elan gorónor fúañti fúañti ziín niki Israilor pablik ókkol asé, itará rasta niyoli hórtal gorér, joldittú joldi razinama óiye de íba mutabek Israilor hókumotor torfóttun mana foribó, ar ziín dóri loi giyé goi itaráre joldi górot ano, eén hoiyóre endilla ziín tarár niki family ókkol dóri rakí diyé, itarár torfóttun endilla hórtal ókkol goijjé, ar main road ókkol odda saf gorí bon gorí félaiyé. Yiánolla buliyóre endilla zibá niki Amerikar President Donald Trump asé, itar torfóttun fúnonor baade pablikor muntu eggúa boyan diyé de. Ziín niki manúic ókkol tíyagara félaiyé, iínoré cónibare 12wa no bazíti eri diya foribó, noóile jahannam banai félaiyum Gazare, eén hoiyóre Donald Trumpor torfóttun dómki diyé de, yiánoré yó zana giyé. Ar hítar torfóttun hoódde, asó zodi hé tunor mazé bair gorí nodedde óite gile, beggín bair gorí diya foribó, nodedde óite gile, yiánoré jahannam banai bolla Israiloré aññí razinama zibá asé, ibáre siri félai bolla, báñgi félai bolla buliyóre endilla ofar diya zaibó, eén hoiyóre Donald Trumpor torfóttun hoiyé de, yiánoré yó dahá giyé. Ehá dusára hissar mazé ziín niki military ókkol Gazattún tuli féla foribó, iínor babote zibá Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoóde íte ziín niki security cabinet asé, itarár loiyóre alok goríyore mocowara eggúa goríbolla entezam goijjé hoór, kintu military ókkole hoódde añára éçe bicí ham táki giyé goi, nofaríyum, eén hoiyóre yó hoór. Ziyán niki Gazar uttor odda doóine ziyán niki mazóttun eggúa théyim banail ibá uçí giyé goi goto foóru. Baade UN or torfóttun elan gorédde, ziín baáttun hána finar modot ókkol, dabai ocúd ókkol, thambu ókkol góler, iíne taráre nokular, becá bicí maincór zorurot cisbis ókkol, hás goríyore razinama mutabek 2 lak foijjonto din bañcá bañdíbolla terfal turfal thambu ókkol golaibólla héndilla razinama óil, kintu tarár zibá razinama óiye híba mutabek hédun ai nofaré. Yiánolla mousomor hálot mutabek ehón fuain ókkol cítor mare bicí duk far, duk faiyé dé ítara dabai ocúd nofar, kessúye háiti loiti duk far, ar zedún aner hédun tará loiyóre, okto loiyóre, thaim loiyóre, ódode noór buli hoiyóre yó endilla hoiyé. Aró Israilor torfóttun endilla 3 háftar bútore ziín Jenin refugee camp asé, iínor mare hámla goijjé dé héçe, ziín West Bank asé, yiánor mare tará larái jari accíl. Héçe bútore Jenin, Tulkaram, baade Tubas ziín niki asé, iínor mare larái ónor zoriya 40,000 foijjonto pablik gór sára, bari sára ói giyé goi dé, iínor babote yó hás goríyore mocowara goríbolla endilla hoódde dahá zar. Ar Israilor torfóttun héndilla hámla gorónor zoriya Folostinor mare 61,709 zon foijjonto pablik mori giyé goi, baade 1,11,655 zon foijjonto zohóm óiya dinore dabai ocúd goittí idda beca beci mockil hati hálotor mare soler buli hoiyóre yó hoódde yiánore yó zanai. Ehá zettót mare dil zibá niki asé, ibáre toitta tíya goráiye hoiyé buli hoiyóre zibá niki Donald Trumpor torfóttun Gazar mare dómki diyé, ibáre Hamasor torfóttun juab diyé dé, Donald Trumpor torfóttun ziín niki hotá loiyóre dómki diyé, iínore añára honó forba nogorí buli hoi Hamasor torfóttun hoiyé. Ar hítar torfóttun hás goríyore buzá foribó dé honnán hoilé, ziín añára dóri loi aiccí hítarare wafes ana foredde óite gilé razinama mutabek zendilla óiye kanun híinore maniyóre anonnan rasta ekkán be asé dé buli hoiyóre Hamasor senior official Sami Abu Zuhri hoóde ibár torfóttun midiya ókkolore hoiyé. Ar ziín niki dómki der iín loiyóre honó añáráre asór noforibó, bos bana mamala iínore hól gorónor mare cúccak banai faribó dé ekkada, fozzat baraibólla rasta gorí faribó dé ekkada, añára moksod banai félaiyi, noóile moriyum, noóile ziyata tákiye, añárar zomin yiánore añára hefazot goríyum, yián añárar moksod, en hoiyóre Hamasor torfóttun juab diyé dé yiánore yó dahá. Ehá ziín niki Folostinor pablik ókkol asé, iín beggílinore loiyóre Ijiptor dá Jordanor mare fargarái felaibólla buliyóre Donald Trumpottu hoódde híinor babote endilla Donald Trumpe barbar hoódde dahá zar. Yiánolla zibá niki Ijiptor foreign minister asé, ibá Amerikar mare endilla aijja giyé zaiyóre, zibá Amerikar foreign minister Marco Rubio asé, ibár loiyóre Ijiptor foreign minister Badr Abdelatty buli hoi asé dé, ibá loiyóre Amerikar Washington DC mare hás gorí mocowara uggúa goijjé dol óiye dé héçe. Zibá Ijiptor foreign minister asé, ibáye hoódde Arob dec ziín asé, ítara Folostini ziín asé, ítarare support goré. Donald Trumpe ziyán niki entezam planor babote Folostini ókkolore bair gorí dibolla asé, iínore kobul nogoré. Ar ziín niki Amerikaye Gaza hoóde zaga híanore kontrol goríbolla niyot gorédde yíanoré dá condemn goré, en hoiyóre hoiyé. Ar híbar torfóttun hoódde Ijiptor torfóttun ham yíanor mare bos lagi asé dé kiyólla hoilé, zibá noiya Amerikar hókumot asé, ibá loi miliyóre ziín niki Folostinor mare ekkada cánti banaiyóre ar Folostini ókkolor sóiyi hók faibolla ekkada azadi sáte zettór tarár zomin asé, ettór mutabek ekkán dec banaibar moksod loiyóre bos tuáñrar loi mili zuliyóre ham gorí de. Aró híbar torfóttun hoódde, aññí zibá niki Trumpor Middle East olla buliyóre nomainda diyé dé zibá Steve Witkoff hoóde ibá loiyó dol ói ódode héndilla hoiyé buli hoiyóre yó, hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar zibá niki Donald Trump asé, íbar torfóttun endilla honor fúañti fúañti zibá Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, íte yó hoódde, héndilla óile Gazar manúic beggín Saudi Arab mare rakó, héen hoiyóre hoiyé de yíanor mare Arob dec beggíne condemn goijjé, ar Saudi Arab yó yíanore reject gorí Folostinor dec, Folostinor azadi, Folostini ókkole loibó de, oinno kiyé théng gola dibar rasta nái, héen hoiyóre yó hoiyé de yíanore yó dahái. Eha, ziín niki ehón West Bank or mare hálot asé, iín or mare ziín mujahed ókkol asé, itará loiyóre, ziín Folostin or mare Israilor fous ókkol asé, itará loi becá-becí mukabela ókkol soler hoódde yíanore yó Hamas or torfóttun elan goijjé. Ar héndilla goto hailla raitta 11:30 bazi, ziín niki Israili fous odda mujahed ókkol ziín Saraya Al Quds asé, baade Youth of Revenge asé, baade Liberation, tará tinnúa party alok alok zaga ókkolor mare héndilla mukabela ókkol óiye, ziínor niki mujahed báiyainde ambush boiyóre héndilla bála entezam gorí, ziín Israili fous ókkol asé, itaráre hámla goijjé buli hoiyóre yó hoiyé, ar fúañti fúañti rescue team ókkol zaga híinor mare foóñsiyóre, ziín Israili fous ókkol asé, itaráre nakamiyab goijjé, ziyán niki Al Manshiya zaga asé, yíanor Nur Shams, ziyán niki refugee camp asé, yíanor dháke buli hoiyóre yó elan goijjé. Ar zibá niki Al Aqsa Martyr Bridge asé de, zibá niki Youth of Revenge of the Liberation ziín asé, itará mili zuliyóre, héndilla ziín niki Israili fous ókkol asé ducmon, itarar hélaf operation, ziyán niki Nur Shams, Tulkaram mare camp asé, yíanor mare becá-becí zaga ókkolor mare héndilla mukabela ókkol óiye, ar hítara híinor mare Allaye kamiyabi diye buli hoiyóre yó hoiyé, becá-becí Israili garí ókkol fúraiye, baade tarár thal ókkol asé de híinor mare hámla goijjé, baade becá-becí bom ókkol mari fúraiyóre urai félaiye, héndilla héndilla tarár torfóttun detail or sáte elan goijjé. Baade Saraya Al Quds ziyán niki asé, zibá niki party asé, itarár torfóttun hoódde, ziín tarár Jenin or mare mujahed ókkol asé, ziyán Silat Al Hartiya buli hoi zaga asé, yíanor mare héndilla mukámuki ziín Israili fous odda tarár dormiyanir mare dhoóñr uggúa mukabela soillé, zibár mare Israili fous ó becá-becí moijjé ar mujahed ókkol ó moijjé de héndilla yó boyan ókkol niyalaiyé. Baade ziín niki Tulkaramor mujahed ókkol asé, hítara yó Israili fousor hélaf zuro suror sáte mukabela goijjé ar hár mikkáttun taráre moutor juab diye buli hoiyóre héndilla Hamasor torfóttun, Saraya Al Quds or torfóttun, baade Youth Liberation Party r torfóttun ítara di mujahed ókkol tará mili zuliyóre Israili fous loiyóre mukabela gorér, ítarar torfóttun tarár Telegram channel or mare leikké de yíanore yó dahái. Ar ziín niki Israil asé, ítara héndilla Amerikar hotáre faiyóre héndilla becá-becí kúci zahér goilleyó, ziín mujahed ókkol asé, ítarar dil Allah loi lagai félaiye de hísafe, ítara moutoró no dhora, ítara power sa, ar héndilla nizor borai gorí de yían sa, kintu ziín niki mujahed ókkol asé, ítara dinore ziyata rakíbolla Allar rastar mare mukabela mare laimmé de hísafe, ítara ettór super power ola dec ókkole e ziín niki mujahed ókkol kessú asé, ítarar loiyóre mukabela mare hórai no farer. Aijja 15-16 mac foijjonto ziín niki Israili fous ókkol asé, ítara zuro suror sáte mukabela goilleyó Hamasore aijjó sókot dálari no fare buli hoiyóre héndilla duniyar analyzer ókkolor torfóttun hoódde yíanore yó dahá za. Ze manúiccúa niki Allar loiyóre sóiyi torika loiyóre lagi zagói, híbare duniyar honó takote hótom gorí no fare buli hoiyóre yó duniyar héndilla elómdar ókkol ar dindar ókkolor torfóttun hoódde yíanore yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.